l'invita à dîner. Cette nuit-là, elle fit semblant de s'endormir sans enlever son maquillage. Au matin, il rit et lui dit « Tu n'as pas besoin de tout ce maquillage. Je veux sceller la vraie toi. » Nadira sourit poliment, mais en elle, c'était fini. Elle ne le rappela jamais. Un autre l'invita à se baigner à la plage. Elle refusa, prétendant ne pas aimer l'eau. Il la taquina et essaya de la tirer dans l'eau malgré tout. Ce fut la dernière fois qu'elle lui répondit. Et puis, il y avait ceux qui la suppliaient de voir son visage naturel. Dès qu'ils le demandaient, elle leur fermait son cœur. Pour Nadira, une règle était absolue, personne ne devait jamais la voir sans maquillage. Les gens pensaient qu'elle était simplement fière, peut-être un peu vaniteuse. Mais pour elle, son maquillage n'était pas qu'une question de beauté. C'était son bouclier. Ainsi, elle resta ce mystère que chaque homme rêvait de percer, mais que personne ne pouvait jamais toucher. La table de maquillage de Nadira ressemblait à une petite boutique. Poudre, pinceau, rouge à lèvres, crème, tout était aligné avec soin, brillant sous une lampe. Chaque matin, chaque soir, elle s'asseyait là, peignant son visage avec la même attention minutieuse. Elle portait du maquillage pour aller au marché, pour dormir, et même malade au lit, elle demandait un miroir et de la poudre avant que quiconque ne la voie. Pour Nadira, un visage sans maquillage n'existait pas. Il ne faisait pas partie de ce monde. Parfois, elle se regardait dans le miroir pendant des heures, contemplant ses joues lisses, ses lèvres brillantes, ses longs cils. Elle murmurait à son reflet, « C'est moi. C'est celle qu'ils aiment. Si je perds ça, je perds tout. » Ses amis en plaisantaient, « Un jour, on t'enterrera avec ton maquillage. » Elle riait sans rien dire. Mais au fond d'elle-même, l'idée que quelqu'un voie son visage nu la remplissait de terreur. Sa beauté était son pouvoir, son masque, sa vie. Parmi tous ces hommes, il en était indifférent. Il s'appelait Omar. Plus âgé que la plupart, calme et doux, il ne la courtisait pas avec des cadeaux ou des promesses creuses. Il l'écoutait quand elle parlait, s'intéressait à ses rêves, pas seulement à sa beauté. Quand il lui écrivait, ses lettres étaient pleines de mots tendres. Quand ils marchaient ensemble, il ne cherchait jamais à toucher son visage, ne la suppliait jamais de se montrer sans maquillage. Il lui tenait simplement la main et parlait de la vie, de demain, de construire un foyer. Avec Omar, Nadira se sentait en sécurité. Elle n'avait pas peur. Enfin, quelqu'un qui ne me questionnera pas, qui m'aimera tel que je suis. Et peu à peu, elle commença à l'aimer en retour. Les jours passèrent, puis les mois. Nadira et Omar étaient toujours ensemble. Ils mangeaient dans des endroits calmes, se promenaient dans des jardins, partageaient de longues conversations sous le ciel étoilé. Omar ne la pressait jamais, ne lui demandait jamais plus qu'elle ne pouvait donner. Et Nadira adorait cela. Pour elle, c'était suffisant. Elle croyait avoir enfin trouvé l'homme qui ne la quitterait jamais. Alors, quand Omar lui demanda de l'épouser, elle n'hésita pas. Elle dit oui. Le jour de leur mariage fut rempli de rires et de musique. La salle était pleine de vie. Nadira ressemblait à une déesse. Comment peut-elle être si parfaite, murmuraient les invités. Omar, debout et fier, lui prit la main comme si elle était le cadeau le plus précieux. Les vœux furent échangés, les alliances glissées au doigt, et la foule applaudit de joie. Rires, danses et acclamations emplirent l'air. Le soir venu, quand les invités furent partis, la musique s'éteignit et les lumières s'adoucirent, Nadira et Omar entrèrent dans leur chambre, enfin mari et femme. Omar, rempli de joie, la souleva dans ses bras en riant. Nadira sourit, mais détourna légèrement son visage chaque fois qu'il s'approchait. Elle avait fait cela toute sa vie, personne ne pouvait toucher son visage. Mais Omar ne remarqua rien. Il rit simplement plus fort, « Cette nuit est à nous. J'ai attendu si longtemps, et rien d'autre n'a d'importance. » Puis, ce fut l'accident. Son pied glissa sur le long tapis. Il perdit l'équilibre. En un instant, Omar tomba, sa tête heurta le bord du lit en bois. Le bruit fut sourd. Il s'effondra au sol, inconscient. Nadira resta un instant pétrifiée, incapable de respirer. Puis la peur la submergea. Elle tomba à genoux près de lui, tremblante, ses larmes coulant avant qu'elle ne puisse les arrêter.
Elles roulèrent sur ses joues, emportant avec elles de fines traînées de poudre. Nadira pressa ses mains contre sa blessure, pleurant à haute voix. « Omar, réveille-toi. S'il te plaît, ne me quitte pas. Pas ce soir. » La pièce était silencieuse, à part les sanglots de Nadira. Ses mains tremblaient en appuyant sur la tête d'Omar. Ses larmes coulaient plus vite, glissant sur ses joues, laissant des traces sombres et irrégulières là où la poudre commençait à s'effacer. Elle ne remarqua pas. Pour la première fois depuis des années, elle oublia son visage. Tout ce qu'elle voyait, c'était Omar, immobile sur le sol. « Et s'il te plaît, Dieu, pas ce soir, murmura-t-elle. Ne me l'enlève pas. Je ne veux pas être seule à nouveau. Je ne peux pas. » Puis Omar gémit. Ses doigts bougèrent lentement. Ses yeux s'ouvrirent. Nadira retint son souffle et se pencha plus près. Mais le visage d'Omar changea soudain. Ses yeux faibles s'écarquillèrent. Sa bouche trembla. « Et Nadira, murmura-t-il, la voix brisée. Qu'est-il arrivé à ton visage ?» Nadira se figea. Son cœur s'arrêta. Elle toucha sa joue et sentit la vérité, pas lisse, pas douce, mais une peau sèche, des rides, des marques. La poudre se fissurait. Son masque avait disparu. Omar recula, choqué, sa poitrine se soulevant et s'abaissant tandis qu'il essayait de comprendre le visage devant lui. « Toi, tu n'es pas... » balbutia-t-il. « Quel âge as-tu » Nadira se couvrit le visage des deux mains et sanglota. Omar se releva lentement, à peine capable de tenir debout, mais ses yeux restèrent fixés sur son visage. La jeune mariée qu'il avait portée quelques instants plus tôt avait disparu. Devant lui se tenait une vieille femme, la peau ridée, les lèvres tremblantes, le crâne fin et gris là où la poudre s'était effacée. La respiration d'Omar devint rapide et superficielle. Il se pressa contre le mur, comme s'il essayait de s'échapper. Ses yeux se tournèrent vers la porte. « Non, non, non. Ce n'est pas toi, murmura-t-il. Ça ne peut pas être toi. » Il essaya de se diriger vers la porte, son corps tremblant, mais ses jambes flageolèrent à cause de la chute. Pourtant, sa peur le poussait. Il attrapa la poignée. Nadira rampa à travers la pièce, s'accrochant à sa jambe. « Et s'il te plaît, Omar, ne pars pas. Ne me quitte pas. Je ne peux pas t'expliquer. » Mais le visage d'Omar ne montrait que de l'horreur. La femme qu'il croyait jeune, belle, intouchée par le temps, semblait maintenant plus âgée que sa propre mère. « Comment est-ce possible ?» pleura-t-il, la voix tremblante. « Que as-tu fait, Nadira ?» Elle secoua la tête, le serrant toujours fermement. « Je suis toujours moi. Je suis Nadira. S'il te plaît, ne me regarde pas comme ça. » Ses larmes tombaient sur le sol, et avec chaque larme, une partie de son masque disparaissait. Son vrai visage se révélait, celui qu'elle avait caché pendant des décennies. Omar tremblait, la main sur la poignée de la porte. « Écoute-moi avant de partir, je t'en supplie, Omar. Je suis toujours la femme que tu as aimée. Je suis toujours Nadira. » Omar détourna le visage, mais ses larmes et sa voix tremblante le forcèrent à s'arrêter. Il se rassit par terre, se tenant la tête, murmurant « Ce n'est pas possible. Tu étais jeune, si jeune et si belle. » Nadira essuya ses joues mouillées, révélant encore plus son vrai visage, des rides profondes, une peau relâchée, les marques d'une vie centenaire. « Ça a commencé quand j'avais 35 ans, dit-elle doucement. J'étais fiancée une fois. Je croyais avoir trouvé l'amour, mais il m'a quittée pour une femme plus jeune. Mon cœur s'est brisé. Omar, ça m'a détruite. Je ne pouvais ni haïr ni dormir. Je pensais que j'allais mourir. » Sa voix se brisa. « Une nuit, j'ai erré hors de la ville en pleurant comme une folle. C'est là que je l'ai rencontrée, une vieille femme, une sorcière. Elle a vu ma douleur et m'a offert une poudre. Une poudre qui garderait ma jeunesse, pour qu'aucun homme ne me quitte jamais. » Omar resta bouche bée, incapable de parler. « J'ai été folle. J'ai pris cette poudre, et depuis ce jour, tous les hommes que j'ai fréquentés, ils ont vieilli. Ils sont morts.
Je les ai fréquentés pour savoir ce que c'était que d'être aimé. Pour les voir mourir avant moi. Et j'ai aimé ça. Mais quand tu es arrivé, je n'ai aimé que toi. La règle de la poudre, c'est de ne jamais pleurer pour personne, quoi qu'il arrive. Tous les hommes avec qui j'ai été sont morts. Mais moi. Elle toucha sa joue fissurée. Je suis restée la même, jusqu'à maintenant. Elle se rapprocha, sa voix se brisant. Comprends-tu, Omar? Je ne pouvais pas m'arrêter. Je ne pouvais pas être seule. La poudre est devenue ma vie. Sans elle, je ne suis rien. Sans elle, je suis comme ça.